Te aziyar video mazé añára kessú drone or babote hotá hoiyum. Yar baade zaiyóre Diya mazé uggwá maramari óiye de ibar babote hotá hoiyum. Yar baade Monduttú drone uiththé de inor babote kessú hotá hoiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añára Arkanor bacinda ókkol, bála asó né? Te aziya kessú hotá hoiyum. Foila cúrur mazé añára hotá hoiyum de Mondur mazé maincé maincé hoódde, endilla broadcast gorédde, drone ore tuillí, yar baade uraiyóre murar ikká loi giyói, yar baade abas fúna no za, drone in loiyóre, mani ARSA hoçé asé tuár, oinno oinno átiyar dui group hoçé asé tuár, en hoór. Te endilla drone or babote kessú hotá hoiyum aziya. Video ibá gura drone or babote banaito banaicíl, yar baade kessú mosalla gola di. Gota hailla raitta, endilla fuañijja uggwáre de kol maijjé de refugee camp or mazé, Baluhalir mazé. Ibá hoódde, endilla Bangladecor hekul, hekule hítara asé, refugee hítara asé deriya, Baluhali camp. Baade untú abas fúnedde, gulir abas. Mani, debinnar ekule gulir abas en hoito sar. Tela ibá en hoiye, dinor mazé fúna zadde, diyar mazé gulir abas en hoiye. Tela diyar mazé kol mari sai, diyar mazé hoódde eçé gulir abas nai. Debinnar ikká asé de, te en hoór. Tela gota hailla 2-3 gonta foijjonto hailla maramari óiye buli hoór. Te beci icca maincé hoódde ARSA loiyóre óiye, en hoito sar. Te ela yíano fúinni, yar baade añára zañsai gorí saiyí, tahakik gorí saiyí. Sai baade ere endilla ze zagat mazé maramari óiye, e zagattún honó information no aiyé. Yar baade kessú kessú maincé hoódde, uggwá maincé añáre hás information diye de. Ibá hoódde, e zaga yíanor mazé maramari óiye de zaga yíanot ARSAr fuainde ratiya fuain fargara dite zadde hén thaimor mazé entu Mog bagiya aiyóre hámla goijjé de, en hoito sar. Te hámla goijjé baade maramari óiye, ziín manúic ókkol fargarar, ín inore fargara biccór mazé, en hoiye. Te arekkán aññí báfito saidde, ítara báfedde no ya. Mani Moge dhoore raitta guli fúçaiye dóbo. Mor kiyalor mazé. Yá noóile ARSA loiyóre fáitaiye dóbo. Óito fare. Aijjó hóbor honó information sóiyi gorí no. Te ela areggwá maincóttu aññí fusár gorí di. Diyar mazé Mog hodún asé. Te ela ibá hoódde diyar mazé Mog 100 or uore asé. 100 or uore Mog asé. En hoiye. Mani Mog bagi terrorist asé de. Te 100 or uore Mog asé, Mog bagi asé, en hoiye. Te ela 100 or uore tákile beci asé. Nobi Sinnar manúic hodún asé? Engirá Nobi Sinnar manúic diyar mazé 10-12 zon anik asé. RSOr manúic hodún asé engirá? RSOr manúic Bilaicór diyar mazé 10-15 zon anik asé. Te Islami Mahazor manúic hodún asé engirá? Hóde ítarar manúic hoózon anik asé. Te totally diyar mazé, Bilaicór diyar mazé tinnó group asé. Islami Mahaz, RSO, endilla zaiyóre areggwá ARA hóde eriya, Arakan Rohingya Army. Te ítara asé. Te ítara ki gorédde engirá hóde, ítara hóde petroleum mazé lami ki goré yían aijjó hoi no fari añí. Te ar ítara moksód ki? Ítarar moksódore ítara kúli hoi no fare. Ar héçe zaiyóre manúic ín loi dola óiye de thaim íbar mazé, manúic ín loi deká cíkki goijjé de thaimor mazé, manúic ín hóc gorí aiccé fán hoódde. Buzurg ói giyé hoódde, sáf gorí. Nobi Sinnar manúic, RSOr manúic, Islami Mahazor manúic, Islami Mahazor mazé beggún háfes fuain forainna fuain en goijjé. Sáf gorí buzurg ói giyé buli, sáf gorí mani jamat hári aiccé fán ói giyé hoódde. Hóde yar age zodi ítara zodi endilla gom óito buli, koume ítarare beci support goitto, beci mani dhoóñr group óito. En hoór. Cóitane, cóitan gom ói giyé en hoito sáddu. Te acá gorí buzí faribá, yián eddúr. Ar ekkán aññí ekkán diyan video dekí de, Nobi Sinnar fuaindór uo foto dekí de diya. Ítara mura bútore training training dedde dehá zar. Baade éçe kessún ki hodún hár, haththól né ki, ki hodún kuñá kuñá dahá zar. Iín itará hár, iín hádde dekíyore afsús laiggé, házar ore koumor fuain, koumor fuaindóre añárar koumottún miliyóre support gorónnan bicí zoruri. Nobúzinnattú honó bafoddinna miras nái, bafoddinna doulot nái. Ar sottí honó bafoddinna doulot nái, bafoddinna miras nái. Islami mahásottún honó bafoddinna doulot nái, bafoddinna miras nái. ARSAttú honó bafoddinna doulot nái, bafoddinna miras nái. Zendila ezzonottú nái, beggúnottú héndila nái. Tuáñra miliyóre uggúa, uggúa gurúfore ARSAre beggúne support gorór. Behétor, bicí cúndor. Añára bad dicómma así de héndine beggúne ze zentú fai héntu modot goré. Hás gorí ARSAlla héngoli. Te ela ARA lla héngoli eppúra node, ade. Islami mahásolla hoilé node, RSOlla héngoli node. Hás gorí bad dicómma de RSO thiañ héngoli, RSO ye bóñt diyóre thiañ tulibar añále ebar. ARSAr nam diyóre tulibó, ARSA kuwalaiyóre, baade thiañr mota thiañ faile mottor así gorí RSOr ukule fargai zaibo. Endila endila bicí goijjé de asé yar age. Te yakkán, yar baade hádo do koumor fuain de háiye diri. Háile hók, osubida nái. Añárattú uggúa háil dhoóñr gorí uggúa gol dile añáráre. Añára Malaysia ma kuri thiañ kuri 35,000 tulilam. Ibáre cúndor gorí ore háiyore nizam mari táikke. Ibá de RSOr ikká uggúa foñscó en hoitó sar, ahéren jam aiyóre hóbor fai. Te yakkán ela RSO yar thiañ tulóde moloi ókkol aníbo Bangladecóttu ede. Modorosat sana tulé bangori ore modorosar buk tuk daháiyore thiañ tulé. Kintu RSO mazé eddók thiañ héçe za, ar eddók thiañ ze sana tulé te fa. Héndila ar 10,000 faile 5,000 ite fa, ar 5,000 RSO re de, héndila ar. Te héndila gorí goré de yián dahá giyé. Tui arekkán hotá óilde ki, héngoli añárar koumottún beggúnottú miliyóre tarare support gorón sa. Te eçé drone or babote hotá hoiyum ki dua. Drone hodin din sola cíkon bicí zoruri. Ar drone hode ibá loiyóre ehón duniyar mazé fight ókkol gorédde drone loiyóre. Drone hode ibá bicí kimoti sis. Ibá zudi noóile añára tuáñra ibá zudi sola no zane hoilé aijjó bicí duror tola táki giyói, 1990 táki giyói aijjó. Endilla óibo, drone sola hono ettor hono plane sola no. Drone solon asan, añí eçé onorare video play gorí diyum, sai faribá. Te etolla homodde drone sola solonnan, cíkonnan bicí zoruri, bicí dorkar. Te drone sola hode yián añárattún bicí hoilé bicí zorurot. Kiyá hoilé Mog bagiye drone tuille, héntu maincé hóbor hoódde, ine hoódde riya. Mondur ikká turiyóre ikká zargói, boli bazaror ikká engé. Ela ítara drone zin asé ín, hono eddur hono technology ola drone no. 1 mail, 2 mail, 5 mail zai fare de ílla drone no. Í Mondur ata hañsé yó mazé urai de gura mikká ekkán drone. Cóitani gorí ere. Ziín niki larair drone asé, híin zai fare de duri duri. Ílla drone aijjó Mog bagittú nai. Monduttú tulibó, ó Dhompecil hali Merullar ikká zaiyóre gúriyóre aibó héndilla. Mondu en tulibó, entu Cab Bazar, Foñra Bazar, ín agagura gúri aibó. Héndilla drone aijjó Mog bagittú nai. Táileyó átiyar militarittú faileyó, ítara aijjó eddur service no óibo, eddur urai no faribó. Bout táibo tarattú. Mogor hoi no farim. Héndilla faiyé de drone ókkol bicí faiyé de, héndilla dahá giyé bout photo mazé, bout video mazé. Cáyete drone ín uradde óibo. Te héndilla drone híin militarittú táke de. Te ela drone yíanore añárattún drone ín sola cíkite bicí asan, átorore solon, engori ore. Am normal drone zin asé, yar baade ar zi mobile liyó solai fari, héndilla mobile fit gorí ore sai fari, camera system gorí. Yar baade laptop ottú solai fari, laptop or mazé héndilla zin niki laptop loi ore sola híin óilde. Tuáñttú héndilla honókkan zagare intercept gora forer, héndilla monitoring gora forer, héndilla zaiyóre cúndor gorí adjust gorí ore tuaiyóre dóra forer. Héndilla uddoi tákile to baade héçe drone ínare estemal gore. Te buzí faribá onora, añí onorare yián buzái dibolla cesta goijjí de. Te bicí behétor drone solonnan, bicí faida. Ehón larai ziín óibo, ín drone loiyóre óde, ar drone loiyóre fight goré de. Bec larai, bec bari zibá tadator larai. ziti fare de, ze tará drone salai fare ítara. Drone ekkán hono bicí thiañ no, hossar bútore thiañ. Tui añára drone ibare, añára zodi ore, añárar koume zodi faile solai faribo né? Faribo. Oboicco faribo añárar koume. Kiyólla hoilé fight gora hoó de iín drone loiyóre, e drone or tolottú engori uggúa sis bani dibo, bom, ekkán drone uggúa loi zaibo. Bá loi zaiyóre zeddúr zaibo, eddúr zaiyóre engori ore fela dibo. Ede drone or mazé dahá zaibo. Camera uzu óiyene, location accept óiyene, híin agottún dháke dháke endilla gas tas ekkán bani diyóre engori training di diyóre engori fela fela saá foribó. Uzu uzu forenne, camera ziyót dahár exact iyót forenne endilla saá foribó. Practice gora foribó diriya. Yar baade ham gori faribó. Te ehón aiyí añára main topic or mazé drone ziín asé híinore sola cíkite asán, solaite asán, híinore training dite asán, híin solaibolla elóm no lage, híin solaibolla buera ówa no fore, híin solaibolla degree pass ówa no fore. Añárar koume taré de híin solaibolla degree migiri loiyóre aá fore en taré. Drone solaibolla kessú no lage, zire zure óile íte solai fare, zattún matár mazé brain asé, buddí asé, akol asé, íte fare. Te am civilian uddani drone solai fare, hono befar no. Yar baade drone hoó de, drone ore fela de, drone ore átiyar iriya drone fela de hodún átiyar asé, híin solaite engori ore, híin solaite yó training no lage, training diya no fore. Híin guli mare fán gori ore mari fare, híin loi ore. Drone ekkán deikko, 5 kilometer, endilla 5 kilometer durottún aiyér, ibare kengori ore dháke aile mottor mari felaibo. Mari takriban 1 kilometer durottún felai fare. 1 kilometer tún aró dháke dháke ariya. Half kilometer mazé felai fare, endilla átiyar asé. 1 kilometer, half kilometer. Ar 5 kilometer felai fare de endilla drone accept hodún, zin defense buli hoiyóre zin banaiye. Drone system defense, iín loiyóre 5 kilometer durottú felai fare. Endilla eçé añí onorare video ma play gori diyum, sai fariba. Yar baade oinno oinno zeto dóilla niki drone or training de, ére drone felaibolla, drone ore mari ore giraibolla, bout dóilla átiyar ókkol banaiye, bout dóilla system ókkol asé, híin Mog bagittú nai, Borma sorkarottú yó nai. Eto dóilla jinis híin. Te héngila óile drone loiyóre aijó foijjonto añárar koum drone loiyóre lorai gori kamiyab ói fare de endilla rasta asé. Aga fice zaiyóre tarár átor mazé endilla drone mariyóre fela de, drone fela de endilla sis ókkol tarár átot aigiyói héngila. Yar baade lorair mazé ar honodin ziti no fariba ítarar loiyóre. Etolla hoódde sóor uore kucíc gorón bicí zoruri. Te areggúa báiye hoódde añárattún, ARSA ttún endilla essát age hotá hoiyé de. Ítarattún bóle átiyar gúñça Rohingya koumoré de de hédun asé hén hoiyé. Hédun hén hoilé ítarattú 1 lakor uore átiyar asé hoódde. Taajjub lage. Fúnile, tuáñrattú hoilla hoilla lage, báiyain ekkán hoiccé de. Mottú ocánti lage de eriya taajjub no lage. Te ar añárar koumor ziín Islami Mahaz hoó, RSO hoó, zeto dóilla asé, híinottú átiyar nai. RSO ye maze maze gom mare de, ítarattú focór átiyar asé. Focór átiyar táile ítara manúic zadi híinor átiyar kiyá di no fare. Ítarar fúañti manúic zaiyóre átiyar dóri lorai kiyá no gore? Iín bout dóilla question ókkol asé. Te focór átiyar asé de mastor Ayubor átiyar iín ki goródde tui? Tui átiyar iín loi beggún loi miliyóre añára Islami Mahaz. Tuáñra ARSA loi uggúa no óibo, añár hotá óilde Islami Mahaz asé, ARA asé. Edún uáre uggúa goríyore, edún uár fuain suain loiyóre. Tui uddá hottú masse na beça? Mastor Ayub beça, tottú focór átiyar asé de manúic. Hé. Te acá gorí buzí faribá, iín kiyólla hoóir héngila, ítarattú bicí átiyar asé héng hoddé tolla. Te ARSA ttú bóle bicí átiyar asé. Te átiyar táile ki óibo, tuáñrattú zuta nái, tuáñrattú fen nái, tuáñrattú helmet nái, tuáñrattú bullet proof zagir nái. Te híin tuáñra kinibálla kucíc no goríba, híin gorá foribó. Híin gorór héngila tuáñra kamiyabir mazé zai faribá, kamiyabir torof kodom baçái faribá. Te ar tuáñrattún fuaindóre dabai ocút, sóru samana, ella drone sola cíka. Tuáñra héçe 9 October or mazé engori maik loiyóre hotá hoi farór no né? Te maik ibá mazé cañt diya forór no né? Cañt ín hottú diyo? Drone ore héntu cañt diba diri. Drone ore cañt di no fare de, solai no fare de bóle ítara. Cañt dan no fa diri. Éilla ekkán e dizainor ekkán cañddar kini ané deri. Dronor cañddar honó bicí dami cañddar no to, hossá na. Tará to dron faiyé hoóre, tará solai no fare bóli, ibá hoilla bani ere miçir bútore gañrai dibo. Ki mamala? Dron ibáre tuñí monitoring gorí faribá, area annár mazé ho kilomitar duror mazé tuáñra cañd diyóre, yíanoré sek gorí sai faribá, ata hañsé honó Mog bagi aiccé né. Mog bagi hone añáráre hámela goittó aiyér né. Thaime thaime uggúa uggúa dron loiyóre uçí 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 cokkor lagaiyóre aizai goríbo, maincóttu áñçi áñçi za no foribó. Rasta rasta gorí boi táa no foribó. Te acá gorí buzí faribá, iín dronor babute hotá hoiyé de kiyólla hoilé bicí zoruri, añárattún dron sola cíkon. Duniyar mazé ek lombor lorai goródde ehón dron loiyóre, dui lomboror mazé endilla mizail loiyóre, yar baade fighter jet loiyóre, yar baade iín duniyar lorai ehón ar dhilla óigiyoi, technology óigiyoi. Te yar baade meçittú ficottú goré de. Te ehón añárar koume meçittú lorai gorér. Dron solai no zane, plane solai no zane, mizail solai no zane. Te mizail eddúr uggúa faile bambu tambu gorí bereng dóri foto mare. Te acá gorí buzí faribá. Te iín hoiyé de añárattún bicí zoruri, iín sola cíkon, iín loiyóre añára ham goríyore, añárar koume iín loi ham goríyore nizor koumore age loi zonnán bicí zoruri. Hás goríyore dron hoó de yían bicí kimoti sis añárar koumolla ehónor thaimot. Te añára faille dron sola cíkiyum, ar maincóre cíkaiyum, cíkaiyóre baár decót asé de niniyo dron ekkán ekkán kini kini loiyóre sola cíko, Arkanor zobinot zaile mariyóre ítarare hótom gorí faribán. Te yar baade arekkán Bangla hóborottú fúnilam de, Bangladecor sorkare bóle añárar koumore bóle training dedde bóle, átiyar dedde bóle, enten hodún hotá fúna giyé. Endilla uggúa maincé íbattún fusár gorér ar sual juab lorar. Yá zodi Bangla news or mazé, te íba Bangla news or mazé aiyóre hoór. Hóde añárattún átiyar diya foribó, training diya foribó, ítarare training dir, baade íbar bóle uggúa mani manúic eriya, íbar uggúa mani jasusi goré de endilla uggúa manúic. DG ki hoiyé, DGI, ISPR né ki ekkán hoiyé, añár moto nam óibo lage. Íba bóle éçe bóle 5 bosóror bóle monitoring gorédde, mani jasusi gorédde. Te Rohingya koumottú bóle héddur quality nái, héddur brain ola manúic nái, héddur training óiya fuain nái. Te hétolla ítarare modot no goré de, endilla ekkán hóbor hoiyé de fúna giyé. Te abar forotte ehón modot gorér ehón. Háire keno zai añára ehón aiyí main topic or mazé. Bangladecor zobinor mazé Amerikattún ekkán larair biman aiccé, larair fanir jaáñs eriya. Yían aiccé de Bormar mazé gólibolla, héen hoitó sar, hóbor mazé, bicí hóbor mazé tuille. Bormar mazé gólibo, Bormar mazé Arkanor zobinor mazé mineral buli hoiyóre ziín niki asé. Maadiniyat, maadiniyat óile ehón añára mobail solair, beteri solair, gari solair, solar solair, zeto dóilla sis ókkol bana. Iínor mazé sis iín, material iín use ó. Ziínore mineral buli hoó. Te sis iín Arkanor zobinor mazé bicí asé hétolla. Iínore hórof goríbolla Donald Trump e kobza goríbolla jaáñs iín di fetháiye, yían hoitó sar. Indiyar hóborottú yó hoór, 2-3 dinor age fúnidde, toba no hoó ete diman. To aijja ekka gorí hoóide modde. Te yar baade hotá yíanore zañsai gorí ore sar ítara. Baade ítara Bangladecor sorkar loi miliyóre Arkanor zobinor mazé góliyóre bagi fati asé de ínore hótom goríyóre, mani noya sorkar bogoráiyóre ítarar gulam sorkar eriya. Te endilla goittó sar enkor. Endilla óile icára micára loi buzá zadde añárar Tonkin kutta, Nesolin kutta, Suleman kutta, Rezauddin kutta, endilla aró hoó uggúa kutta asé, baade Assumu kutta, te hítara honó beggúne miliyóre honó plan ibá gorér né. Ar ekkán gorí aiccé de. Te yá ekkán. Tar Indiyar hóborottú de yíanore dui dui ore tulér, cúndor gorí ore. Ebbe báñgi báñgi hoór. Hétolla hoódde añárar Arkanor zobin endán hoikkattú hoikka zaga honó óibo bái buri. Hétolla añárar koumottú agottú bari kucíc gorí ore nizor zobin gánore basaibólla cesta gorón. Te acá gorí eddúr óile buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.